Þannig getur nú verið flott staðar til að halda partí á. Já, getur það. Það nú ógeðt að flott. Hvar hann skraut? Já, hvar það? Hvað Fuck. Hann búinn að kveikja ljósið. Sérðu eitthvað? Hvað? Ég sé. Köttur. Bíddu, hvað var það? Hann! Það kom ekki. Shit. Það búið sem frá hérna. Shit! Líka læst. Anskot. Hvað þetta? The heck. Lítur að vera einhver útgangulegð. Já, ég veit, þetta bara... Skjól. Já, farið bara áfram og setja vinstri. Getur þú sýnt með það? Já.